Hello guys, lamsogo Elem songni YouTube channel o, Elem bai Rinki. Chwng tini chini program khainani bagwi. Hello guys, ani lamsogo nokni chini vlog o. Hwnkhe chwng aswk kwdwkma yagulo tini se thangma hai kisa problem tongma bagwi. Chwng tabuk thangnai tongo Astabal o, chini evening meeting tongo. Chwng tabuk thangnai, ang thang dolo bo malai khe phunukgani. Bwkhang rak phaima sini le pata. Sai sai sai. Salon tongmani. Hello dara. Hello guys, lamsogo Elem songni YouTube channel o, Elem bai Rinki. Chwng tini chini program khainani bagwi meeting khai tongo. Chini manager, manager mane no group ni leader ta. Yang khe malik, o YouTube malik bai manager, YouTube choli rwnai edit khainai ta. Bai bo khai kisa. Abo sa dik dik mwsama sakha. Dik dik channel support khaidi po. Subscribe and like, share rok khaidi. Bo ma khe rosa jago. Vlog khainani 10 bar se vlog ma khaio bo. Nwng tang phaini phaisa ro. Group meeting chini event ni bagwi third foundation day. Gan list, gan list khlai tongo. Yang bwrwi rok. Joto borok phaibai ko haiphano. Chini meeting paiya ko, semana hai, phano hai. Taklai bo khai tongo chini event Khupui dance group ni. Hingke tabuk to rehearsal wngya kho, haiphano meeting khaigra kha swkang. Tei koi din pore khe rehearsal khainai, tabuk khe o gan rok bo bo mwsalainai, gan rok tonglai ta. Tei koi din pore khe chwng rehearsal khainai, rehearsal khaikhe chwng chel khano. Tabuk kha joto borok. Are borok kwbang hajar kaisa nungbo. Are borok sinai kuno bhai borok mai sakna. Hingke nwng taklai. Ha? Nwng taklai chesa mwsana bagwi exciting jak. Tini diba? Tini ya taklai lainai. Hingke nwng bwswk phan sotwi mwsanai sakari. Je mansa tangnai to buino aswk khusi khlai. Oh, hanja. Hingke nwng mane rosa jakha. Hingke je tabuk vlog nai tongnai rok phaidi, phaidi. Tei comment rok khlai sadi. Tabuk to emne chwng date bo riya kho, haiphano August o khainai hai diba? August o khainai hingke date riya kho ta hingke norok date ni bo patino. Yang khai kok chaplai tonglaio, tamjani warlaio bwrwi rok. Hingke chwng taklai bahai hai thik khe baharwi yongla baharwi baharwi mwsanai. Chwng Rabindra Bhavan ek number hall o ready, ready tongbaidi chwng bo seven hai tei waisa hit khaina bagwi try khainai. Taklai hingke tei gan mar mar. Taklai to chwng sema to onek mwsalaikha leng lengwi. Taklai bahai hai suruk chini somoi phaijokha. Hingke tini to chwng meeting khaina bagwi se phaijak. Meeting paikha hingke gan simi to rehearsal khaina bagwi se phaikha. Gan rok list khaikha, bo gan, bo gan mwsalainai. Hingke gan simi kisa rehearsal suru khlai sinai, step gan bai sinai. Hingke borok to tini joto phaiya, masa musu se phaio. Hingke khna khai tobo nainai. Ani ba, khulumnai ta norok no. Hingke khna di. Bon bo YouTube channel tongo, bini vlog tongo. Ani vlog ni bumung hingke Zenith Debbarma Official ta. Hingke agini kwcham khe abo password bul wngwi nai manliya. Hingke number bo change khaijak bwla. Hingke omo kwtal hingke norok no hamjakma rwma hingke no ano bo hamjakma rwdi. Hingke ani vlog o bo norok nuknanai. Hingke khna khna le norok bini YouTube channel thangwi kisa subscribe, like, comment, share khlai di. Kha rwjak bai di. Hamjakma rwdi. Nokni support se nango, onek kwbangma. Abo nokni support bai se joto borok thana kai. Bethe da. De. Chini meeting rok pai baikha. Meeting paikha tabuk khai nogo thanglai sinai jotono. Hwnkhe chwng tabuk meeting painai. Dukcham thang tongo, beram painai, beram kwrwi kha. Mwkhang no ba bai sor kolom thang jak nai, kolom mani. Bal thai dikhe nok thang jak. Ba, mwkhang kaham kaham tin thang jani. Beram nare. Hwnkhe bazar ni sok painai twi rok tuku bai tak ang hor ni mamung sungnai tongo. Hwnkhe bati ma khurok kwrwi kha, bati kuma chana hinwi. Soda bai. Bati hwnkhe ani favorite. Ang bati ma bisi thongo. Yang phunai tong. Ani tati bwsa phunai tong. Phone nungnai tongo, phone no. Sle. Yang kha bati muruk tongo ang, moisong chana bagwi. Malo, borong siyong paini direct moisong chana kai. Tong nang. Tabuk lobia saya na, hani borok chana moisong kai. Tang sudu tang se. Ino ban bi na kai chikon bagwi. Iko kolong bagwi chakhe swnam bainai, tako sui pokok sinai. Yango hwnkhe ani bati ma mosteng khaina bagwi rok tongo. Belai kheno kotor bati ma mal phano. Hani kisa yak maljago bo. Tabuk khe bati ma mosteng khaina bagwi moso sok tongo. Hoki hai swk lobsak miya ta, thwngya sungma kai. Mojiya moso. Bono sok moso yok yang yok hwnkhe tei ler khelo. Mai boksa ni. Goro boksa boksa mwsang karinai moso sok tong. Tamo? Tamni? Ani online ni. Kari kha. Online ni rang kwrwi. Oh. Ande 50 taka, 50 taka songwi. Tamo bar da ma kha? Boro si thana kaja? Maya mohol chalai. Maya mohol buja. Ha? Buja? 7.5. 7.5? Nang koijon tongna ba? Ha? Nang koijon tongna ba? Charjon? Charjon. Imo jeng wngkha. Thok suka, thok suka. Chadi cha khang ba. Mati da? Chai, chai, emang kasta. Chaya. Nda ande. He. Malo. Kok de sala kok sana rok mal da ko. Amo kok, kok kubui saban mal te. Chalak saban. An totra jaga kanang ya na. Jin ke jaga kre. Jaga kre. Nang. Bate moisong thok suka. Yokha. Koi malsi malsi nung tong bani. Ihi ang bate morok dong bai, tang malsi malsi. Ang suda kwbang ri nuk khable. Mai chali sini do, mai mo hangkai. Mai kuchukam. Saya tabuk. Chai. Tamsin mwkhang kotor kotor wngkha sa, chwng londi phungana. Londi, londi wngkha sa. Sla, londi wngkha ta na. Hinkhe ang mama joto mung maikha, tam tam phunukgani hinkhai. Miya oi tini, tini boni bwtwi. Muya kangrong, lubia bwtwi. Hinkhe badima mosteng. Hinkhe wngkha godok, khanini godok. Twi kuya wngkha mai chana bagwi naising tongo ano. Are, twi silo di. Are, twi silo di, mai cha sinai sing tongo. Khe mama ya kumung kha, tabuk hwnkhe mai se chai sinai, mai khui tongkha. Dibor mai kaham khe chajak yani bagwi. Phungo ang mai se miya hwnkhe phungo khe rumi chong phai thangkha bwla hwnkhe bol khe dai dati mai chong khe bong phai phai ang dati mai ma chakha. 11ta rok baji gana phuru hwnkhe phuru Mai chai maya ang, 3ta rok mai chao hwnkha. Omo dati mai, masa bagwi tabuk dati mai khui tongkha, mai chasinai. Phadi, twisi phadi. Hwnkhe chini vlog a jorong sinai. Hwnkhe je jara jara subscribe khaiya rok, subscribe khaidi please. Hwnkhe tai like, comment, share khai ta. Tata, dati malai next vlog o.